Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios, jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Eb' li yuwa'b'ej ut alalb'ej. Chirix a'in yooqo chi aatinak chiru li kutan a'in. Sa' li junkab'lal eb' li kok'al wank ajwi' nim li xk'anjeleb' ut naab'al li k'aru tento te'ruuq chi xb'aanunkil re naq sa wanq li junkab'lal. Eb' li kok'al neke'raj xnawb'al ajwi' naq raarokeb', naq oxloq'inb'ileb', naq aajeleb' ru sa' li junkab'lal a'an. Ut maawa' ka'ajwi' re li junkab'lal arin sa' ruuchich'och', re li xjunkab'lal li Qaawa' Dios aran sa' li choxa. Eb' li kok'al q'axal aajeleb' ru ut k'ajo' raab'ileb' ajwi' xb'aan li Qaawa' Dios. Jun reheb' li k'aru aajel ru tento taawanq sa' li junkab'lal a'an li xloq'oninkil li Qaawa' Dios rajlal eq'la ut rajlal ewu. Qatzolaq li b'antioxink, qatzolaq li patz'ok, li tz'aamank, ab'anan qab'aanuuq sa' junkab'lalil. Rochb'eeneb' li kok'al, qak'utaq chiruheb' li kok'al naq toj kok'eb', re naq sa' jun kutan naq te'winqilo'q malaj te'ixqilo'q, chaab'ilaqeb' poyanam malaj chaab'ilaqeb' aj paab'anel. Ut naab'al li te'ruuq chi xtenq'ankileb' wi' li komonil. Eb' li kok'al ajwi' aajel ru naq te'xtzol xb'aanunkil li kok' k'anjel chalen sa' xkach'inaleb'. Maak'a' junaq li k'aru chik chaab'il li tixtzol li ch'ina'al li ch'ina xqa'al chiru li tenq'ank sa' li ochoch xb'aanunkileb' k'anjel li ak naru chik chi xb'aanunkil, jo' li mesok, malaj k'a' chik re ru junaq li k'anjel li moko tz'aqal kaw ta malaj moko ch'a'aj ta li truuq wi' chi tenq'ank li ch'ina'al li ch'ina xqa'al sa' li ochoch. Ut li apóstol Pablo kixkanab' ajwi' jun li chaab'il na'leb' cho'q reheb' li alal k'ajolb'ej. Ex alalb'ej, chex'ab'inq chiru leena' leeyuwa' rik'in chixjunil, xb'aan naq a'an li nawulak chiru li Qaawa'. Colosenses 3:20. Li hu Proverbios capítulo 22, versículos 6 ut 15 neke'xjultika qe naq aajel ru xtzolb'aleb' ut xq'usb'aleb' li kok'al re naq te'winqilo'q chaab'ilaqeb' chik. Mateo 19:14 naxjultika ajwi' qe naq laa'o jo' ninq malaj eb' li na'b'ej yuwa'b'ej tento ajwi' naq te'xtenq'a eb' li kok'al chi xtawb'al rib' rik'in li Qaawa' Jesús ut maajunwa xramb'al chiruheb' wulak wan wi' laj Kolonel. Ut li hu Deuteronomio capítulo 6, versículo 6 ut versículo 9 neke'xye chi kama'in, Chiwanq sa' laach'ool junelik eb' li aatin a'in xinq'axtesi aawe anaqwan. Versículo 7. Ch'ik sa' xk'a'uxeb' laawalal aak'ajol, seeraq'i sa' laawochoch jo' ajwi' naq wanqat chiru aab'e, naq yokyo'qat malaj naq tatwakliiq. Eb' li kok'al aajel ru xjultikankileb' re rajlal ut lix wankilal li Santil Musiq'ej li na'ok ajwi' chi tz'iib'ank re chixjunil li chaab'il na'leb' a'in sa' lix k'a'uxeb' ut sa' li raameb' eb' li kok'. Li hu Proverbios capítulo 1 versículos 8 y 9 nakixye ajwi' reheb' li alalb'ej, At walal ink'ajol, ab'i laaq'usb'al xb'aan laayuwa' ut maatz'eq chirix laach'ool laatijb'al xb'aan laana', xb'aan naq li raatin laana' laayuwa' jo'kaq junaq koroon sa' laajolom, jo'kaq junaq chaab'il q'ol chakux laa'at. Li na'leb' li neke'xk'e li na'b'ej yuwa'b'ej q'axal loq'. Maak'a' junaq li b'ihomal sa' ruuchich'och' li najuntaq'eetamank wi' li xchaab'ilal li na'leb' li naxtaw junaq li alal k'ajolb'ej naq narab'i li xq'usb'al xb'aan li xna' xyuwa'. Eb' li kok'al jo'ka'in, li chaab'ileb' li neke'aatinak, neke'k'utunk chi najt. Aran na'ile' chanru yookeb' chi q'use'k sa' li ochoch naq wankeb' chik sa' li komonil, malaj wankeb' sa' li iglees, naq wankeb' sa' junaq li ch'uut, neke'xk'utb'esi li xchaab'ilaleb' ut naq neke'roxloq'i ajwi' li Dios ut li xna' xyuwa'eb'. Ab'anan, moko ka'aj ta wi' arin nawulak li na'leb' a'in. Jun chik li na'leb' a'in cho'q re chik li na'b'ej yuwa'b'ej cho'q reheb' li alal k'ajolb'ej, jo' ajwi' naxye chaq li apóstol Pablo reheb' li ixaqilb'ej li b'eelomej. Colosenses 3:21 naxye, Ex yuwa'b'ej, meeyoob' xjosq'il eb' leeralal eek'ajol re naq me'xch'ina xch'ooleb'. Chanru yookat chi xq'usb'al, chanru yookat chi xtijb'al laawalal aak'ajol? A'an ajwi' li tixk'utb'esi sa' jun kutan chirix li ochoch malaj sa' li b'e, sa' li na'ajej b'arwi' taawanq. Wan li tzolom ut li xtz'ilb'al rix li na'leb' a'in chirix li paab'aal naq eb' li jun suumalil wi chixkab'ichaleb' neke'tz'aqonk sa' junaq li iglees, eb' li ralal xk'ajoleb' neke'tz'aqonk ajwi' ut ink'a' neke'xkanab' li iglees, us ta a'aneb' neke'ninqan, neke'cheeko'k malaj neke'sumlaak ajwi'. Ab'anan, wi jun ajwi' reheb' li naxik sa' li iglees ut li jun chik ink'a', q'axal ra rab'inkil ab'anan nak'ulmank. Eb' li alalb'ej a'in ink'a' chik neke'xnaw k'aru te'xb'aanu. Ma te'xpaab' li k'aru naxb'aanu li na'b'ej malaj li naxb'aanu li yuwa'b'ej malaj a' yaal chanru. Ut a'in ink'a' naxtaw xna'aj junaq li alalb'ej chi wank sa' li iglees. K'aru naxk'ut chiqu a'in? Naq li k'aru neke'xk'utb'esi li na'b'ej yuwa'b'ej rik'in li xyu'ameb' reheb' li ralal xk'ajoleb' aajel tz'aqal ru ut nim tz'aqal rilom rik'in chanru a'aneb' yookeb' chi tzolok malaj chixtaaqenkil li Qaawa' Dios. Ex was wiitz'in, qayalaq qaq'e sa' li paab'aal, xk'utb'aleb', xtzolb'aleb', xtijb'aleb' li kok'al ut eb' li saaj re naq a'aneb' ajwi' te'xtzol xraab'al li Qaawa' Dios. Li rajom tz'aqal li junkab'lal a'an wulak sa' li choxa. Pe'yaal? Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.